Астана цып қос. А? Атсанамат я. Тұртусынама. А? Тұртусынама. Мага, врисын, мага шайданын, бәрі дәргісін. А? Санамат я, Астана. А? Ара қос. Тұртуқланы. Тұр қоғыланы? Тұр тұр қоғдуы? Тұр тұр қоғыланы? Кей хау, қаймат лабат я? Бар ке бала сұр бос пір аваны, сұр жұта ол жіне. Ай тұр қоғ бос пейін? Ай, табуын. А? Тұтуа сен шия? А? Atenție! Ai tărcoagina că zacărin!